Nikhat Tuibong bazar a kavah in ahile, sumkong kei mun a nungah khat in second hand von ana joh in, ken jong amanu hoi kasah jeh chun kajon lut in second hand ho kaga lheng tai. Von ho kaphet lele in, ahinlah kalunggel chu second hand langa akai thei mong mong tapon. Ken jong numeinu chu he u he nao ti ding jong hethei louvin jachat pumpum in, hiche sangkhol hi ijat man ham o kati le ama jong ahung nuijin, he u, nao tin neikou tang o, najachat khat hei. 50 man bou ahije, kichoh in tin aseijin ahi. Ken jong hilou chu, ibola kijachat ding ham. Namin la kihelouva, nakum jat jong kihelou chu kou hah kasah ahi tin kasei tan ahi. Aman jong he u, kamin Choihoi ahije, chapang cha kahi nalai e. Kakum jong 18 bou ahi nalai jin, atin. Ken jong avon chu kachohpeh in ahi. Hiche sangkhol hi plastic a neichonpeh o, kakilah ding ahi, tin kasei tan ahile, Choihoi in jong kakipah e he u, tunia dinga khutlam khang ahi nalai je, tin aseijin ahi. Chuban in ken jong lungkham hih o, niseh le keima nachohpeh jing nange tin kadai in ahile, ahung nuiyin, henge he u, hung kichoh ji tang o atin. Ken jong avon chu kadeilou vangin amel hoi kasah jeh in kahin kilah tan ahi. Amel vang chu second hand joh dingin pamai kasa lheh in, sun nilhum a lamlen a vakhompi din kadeijin ahi. A phone number thum jeng ding chu la tunia kihepan ahi jeh in, maval kasah in. Chuin keima jong auto hung lhai chu kakham in, katouvin Koite lang kajon tai. Hiche nia pat chun Choihoi gelnan hinkho kahin mang pan tan. Ahinlah ajinga panin kei jong kakholang u thinglhang langa anchang pon kapotdoh in hapta khat sung kaga tham tan ahi. Lamka langa kile a Choihoi second hand johna muna che ding kanom lheh jeng tan ahi. Monday nin kei jong thanom tah in anchang kahin kipoh in Lamka kakile tai. Nilhah langa Lamka kalhun pan jeh in sumkong kei muna Choihoi kamu pon, kei jong Koite langa kache pai tan ahi. Hitichun Choihoi sun le jan in kahin gel pan tan. Kagenthei lheh jengin ahi. Nikhat jong sumkong kei muna kache kit tan ahile, Choihoi jong boitah in von le von ve ho toh ana kihouvin, kei eihin mu phat in eihin khut jam in eikouvin ahile, kajaman pon akoma kalhai jel tan ahi. Chuin kakoma Choihoi in, he u, kahung ji ding ahi nati hilou ong. Ahinlah nahung kinung thah hih beh jengin ahin tin. Ken jong kakholang uva anchang poa kaga che jeh a kahung theilou ahije. Nei ngai ji ham o, tin katon in ahile ama jong ahung mo nuiyin, hilou chu, ichanga itou le nom hih a, nang beh hung ji le chun kilungmong dom hih ta, ahin tin. Ken jong hung o, Chungva restaurant a chow gane hite kati le adan. Ahinlah kapuidoh in restaurant a kalut lhonin KSO Jubilee Song kitunna koma katou lhon tan ahi. Chuta chun ken jong Choi, ibola second hand najoh u ham, school hoilai a nakei ham, tin kadong tan ahile, he u, insung gentheina jeh a kajoh ahije. Kapa la um tapon, tua hi kanu toh chengkhom kahin, keiman sum kahol lou le sum hol thei ding koima um tapoi, tin asei tan ahi. Chuphat in ken jong kaden, lungsetna um tave. Ahile nakho hoilai ham, tin kadong kit in ahile, kakho B Vengnom ahin, tuhin kanu toh kachengkhom lhon e, atin. Choi, nanun ipi na atoh ham, tin kadong kit in ahile, he u, kanun ipi atoh thei ding ham. Kanu hin eilungset in, atin. Ahung lhisoh in ahung kap tai. Chuphat in ken jong kalhem in, nao, lungneo hih in, nagentheina Pathen in nakithopi hen. Boina ipi nanei ham, neiseipeh in, kajo chan in nakithopi nange. Chuin aman jong akitimna ana in lhisoh pumin kakom asei tai. He u, Kanu hi mitcho ahin, tua hi lupna muna luma keiman ajun a-eh kasuh thenga, lupna chunga kavah ji ahi je, atin akap kit tan ahi. A-inkho man ding dan kangaito le kalung asen, kapuna lheh jengin ahi. Chuphat in ken jong, nao, henu chu lungset aum tave o. Lungmong selin um ta o, lunggim lou ding ahi. Ajeh chu Bible in mitcho ho khomusah dinga ati banga Pakai a nikho khat le henu chu amit ahasah thotho ding ahi je, tin kasei tan ahi. Chuta chun Choihoi in jong, he u, kakipah e, nei lhamonna ocheng jal in lhasam lheh jongleng, kahinkho Pakai a kapehdoh phat in kalung amongin kakipah e. Adeh a Ningboi Haokip in asah, Pakai a kiman hi iti nop hitam kiti la khu kangai ji tengle kalung among e, tin aseijin ahi. Chuin ken jong, nao, Pathen a nakingaina ho chu lhakang louvin, Pakai toh kivop jingin, chutile nalampi jang kei ding ahi, tin kaseipeh tan ahi. Chuin Choihoi in, henge, taonan kigeldoh jing hite, atin, keini jong kahung potdoh lhon tan ahi. Kache konin phone number kathumin ahile eihin pen, kei jong kipah tah in inlam kahin jon tai. Hitichun niseh le SMS kakithot to ji lhonin, sun tengle sumkong keimun a second hand kajo lhon tai. Kahung kivop sot lhon a panin kakingaidoh lhon tan, ahinlah lungsetna thu kamcheng khatcha jong seithei in kaum lhon pon ahi. Nikhat Pathen ni in jong, kei jong Choihoi te in a kache tan ahile, Choihoi aumpon, insunga anu bou ana umin, kei jong kot kahongin kasunglhat tan ahile, Choihoi nu chun, Boi, houin nakikhen u hitam, tin ahin dongin, ken jong, Henu, kei Choihoi loi ho kahi bouve, tin kasei tan ahile, Ale Boi, koi ba nahi ham, Choihoi hung kile nailou ham, tin ahin dongin, Henu, Choihoi hung kile lou lai hinte, Choihoi jin nang thu kakoma asei jia, nahinkho man kapohnat val jeh a namel mu noma hung kahi je, tin kasei tan ahi. Chuta chun Choihoi nu in jong, Boi, Choihoi jin amin phah phah jeng chu nang nahi ham? Ka um in Lal in eilungset dan, tin kakomin asei sei je, hung o Boi, chibai bol hite, atin. Kei jong kadingdoh in, atouna muna chibai kagabol tan ahi. Henu, lunggim hih in, keiman nahahsatna lhon a nave jing lhon nange, tin kasei tan ahi. Chuta chun Choihoi nu in jong, Boi, kakipah e, nanaovin jong namin phah phah jengin, tunia nahung hi maicham khat sem hite o, atin, kong khat a dangka 100 aloijin, maicham sem tan ahi. Hitichun ahin seijin, Boi, nangin nanao Choihoi nalungset a, avon joh nahin chohpeh jeh suma chu keini nucha kivah kahi lhonin, hijeh chun nachunga kakipana kasei jou poi. Kachanu Choihoi hi midang bangin thil mantam tah kachohpeh jou poi. Adeidei na muna jong ache thei pon. Anu kei hi ihiti vetsui jing ahin, jingkah nilhah in taonan kalamkai jingin, ama jong mi bang phajou hih jongle, ahinkho Pakai a petheng nungah phatah ahi. Adingin keiman ima bolpeh jou hih jongleng, keiman kanei sun le kapeh thei sun hiche kamit teni hi aneo laiya eyes cancer ana nei jeh in kana petai. Hijeh a chu tua hi keima mitcho a kaum a, aman sum le pai hol a genthei tah a hung incheng lhon kahi je. Minun kachate nangho kangailut dan u hi atepi bei ngailutna tobang ahi. Van Pathen um jongle leiset a dia nangho Pathen kahiuve. Hichanin thina mun lhung jeng jongleu chun, nanuten kangailut dan daichom lou ding ahi. Ven Boi, nachunga kakipana chungchona a Choihoi khu chapangcha ahin, nangma nanao banga nagel a, tahsa le lhagaova nahin tilkhou jing ding ahi. Keima leiset a ichan kahin nalai ding ham? Kachanu khankho ding kagel le kalungkhamin, tun vang keiman himona khat hin nei jongleng, nang naumin lungmong tange, atin. Athusei ho chu kalung asuna valin kalhi ana pot man tan ahi. Chupet laitah chun Choihoi jong insunga ahung lut in, anu akoi jin akap tai. Amani umchan kavet le, kakitim jou tapon, kalonlhi in eina chup tan ahi. Chuin ken jong, Henu, lunggim hih in, Bible in nalampi Pakai jenga lunglut in, ama jenga kingai jin, aman nabolpeh nante ati lou ham. Keima jong chaga kahin, Pakai a bou lungmonna kanei ahi. Keiman u le nao nei hih jongleng, kanao Choihoi hi keiman kanao banga kabol a, ahahsat agentheina jousea keima ding nange tin kalhamon tan ahi. Chuin Choihoi in jong, Henu, ka u in nang koma thu tampi asei tah chula, ibola nalungneo ding ham? Nei lungsetna ho hi le kit ding hile, nacha keiman iti kasah jou ding ham? Nadam sunga keiman genthei ni hihen, nopsah ni hijongle, ka u toh kithokhoma nanga dia ding ding kahi lhone atin. Chuin kei koma, He u, nangin hichana keini nei kithopi hi kagel le, kakipana kasei jou poi atin ahi. Chuphat in ken jong, Nao, lunggim hih in, keiman kajo chanin napanpi lhon nange katin. Chujouvin, ahsa kg 1 kachon kipah tah in an kane khom tauvin ahi. Phat le nikho ahung che che tan, nikhat hi Choihoi nu jong aha dammo tan. Chuphat in Choihoi jin eihin phone in kachen ahile anu aham jou pon. Boi, kadammona asang cheh cheh tan, ipi dinmuna ding kahi tam jong kahe tapoi tin asei tan ahi. Chutah chun ken jong, Henu, ahile kanao toh hospital a kapui lhon ding ham tin kadong in ahile, Angaipoi e boi, hospital louvin damjou taponge. Doctor hon eitipeh phat le nikho nai ahitai. Ahithei chanin jing nikho le kakoma um jing lhon ta o, eiho dia jing nikho khu ikikhen niu hiding ahitai tin asei tan ahi. Chutah chun Choihoi in jong, Henu, nache tengle kei jong nang koma dingin hung tange. Nang louva iti hinkho kaman ding ham, atin anu akah tan ahi. Chutah chun anu in jong, Nao, Choihoi, ibola lunggim nahim? Ven, tehse hon silchal chaga le pasal chaga nikho khat le akiledoh teije ati hilou ham? Lunggim hih in, Pakaiyin amite adonda poi. Namasang ding Pathen koma kapedoh tai. Aman nakhankho ding gel nante, ven, na Uminlal hi nahin suhlhaset theilou ding ahi, tin asei tan ahi. Chuin Choihoi in jong, Henge Henu, keiman ka Uminlal ana bel tange. Ama tailou kakinepna ding um taponte, tin asei tan ahi. Choihoi le anu kihouna kangai le kaponan, nu le cha akikhen ding kona akivailhah nau ocheng hi kangai ngam pon ahi. Ajeh chu kei jong kum masa kanu athi ding kona phone a kana vailhah ahi jeh in, amani umchan kave jou pon, kana genthei na avel in eigeldoh sah in ahi. Kei jong in che dinga kaum phat in kakipatdoh got tan ahile Choihoi anom pon. He u, henu kamcheng hi hung guilhung le kachanga iti kakimanchah jou ding ham? Keiho in a tujan um den o, ajeh chu kalung aleng val e, atin. Chuphat in che ding chu nom kasa tapon, ka inkote ka phone in kageh den ding kahetsah tan ahi. Keini jong kitchen langa mei kakioi lhon in, nomtah in kakihoulim lhon tan ahi. Chuin Choihoi jin kakoma, He u, kei henun eihin dalha tale, hoilang kasuh ding hitam? Kakigel le kalung akham val e, atin. Ken jong, Nao, lungkham hih in, keiman alampi hin gong nange, tin kasei tan ahi. Ahile Choihoi in jong, He u, ipi lampi nahet um am? eitin. Ken jong, Tuhin vang kahe naipoi, katile alhisoh in, He u, iti ham khat a kanun eihin dalhah khah le Delhi langa company natong in che tange, tin asei tan ahi. Ken jong, Angai hih e, keiman alampi hin gong nange, lunggim hih in, tin kasei tan ahile Choihoi in jong, He u, kei dia leiset hi kinepna bei ahi bouve. Hitia hin sangin kithidoh le kanom e, tin asei kit tan ahi. Ken jong, Ibola hitobang thu chu nasei ham? Pathen chu kisonna hilou ham ong nao? katin ahile, Choihoi in jong, He u, numei lungneo kahi jeh ahi je, nei ngaidam in. Kahinkho agenthei val jeh a nang koma kakimoh phinphin ahi je, atin. Nao, ahile nalampi iti nagotpeh leng nati em, tin kadong tan ahi. Chuphat chun Choihoi in jong, He u, tun kanu hung bei tale, ken hoilang kasuh ding ham? Kagel le kalungkham ahi je, kachang inla hing jou pong katin. Ahithei ding le he u, na in a neipuilut jing tan, tin asei tan ahi. Chutah chun ken jong, Choi, nangin thu hahsa tah nasei e. Kichen hi apehpeh na bol thei ahipoi, tin kasei jin ahi. Chutah chun Choihoi in jong, Ahithei lou ding le kadei hi dei jin, va ingting thidoh tange, atin. Kap min apotdoh tan ahi. Choihoi hinkho ding kagel le kalunggel asangin, kichenpi jeng ding lah kakisong lal in, agentheina chungchon a kasuhgenthei kha kit ding kagel le kalunggimna asang lheh tan ahi. Chuphat in ama lungnopna meimei jin, kinoppi hen katin polanga kagachen kagalhem tan ahi. Ken jong, Nao, ibola naka ham? Kei chun kakoma um le chun nagenthei kha ding ham kati ahi. Chutia neilungset a kakoma nahung nom le iba ilo ding ham? Kakoma naum mei ding hitante, tin kalhem tan ahi. Chuin Choihoi in jong, He u, kalunggel hi leiset na sangin asang jo e. Kanun eidalhah teng le hoilai kasuh ding ham? Chijeh a chu mingol banga kamoh vava sangin, naji dingin neikipui tan kati hi bouve, tin asei tan ahi. Ken jong, Henge nao, nang henun jong eikineppin, nalunggel nasuhbulhit peh nange, kati le ahung kipah in, chujouvin insunga kalut lhon tan ahi. Anun kani tah lhonin, eikou lhonin, ama koma eitousah lhonin, kakhut teni lhon asip beh khomin, hitin ahin sei tai. Pakaiyin Ephraim le Manasseh phatthei aboh bangin, nangni jong phatthei naboh lhon hen, atin ahi. Chuin, Boi, tun kaleiset hinkho abeikon cha hijongle, nangni lunggim hih in, Pakaiyin napanpi lhon intin, nikho khat le vaihoma napan lhon ding ahi. Chule nangni jong naphat lhon nalhin kahsen, Pakai mitmun athengin um jing lhonin, nachunnun kataopeh nalhon hi hin sumil lhon hih in. Tun leiset a mitchon kaum e, hijongle Pakai kom kalhun teng, muthim um taponte. Eipui dingin vantil ho kakimvel a ading uvin, eingah uve. Leiset hi thina gam ahin, nangni vang vannoi mite chonin chon lhon hih in. Pakaiyin phatthei naboh lhon intin, sum le pai, sel le bong, cha le naovin nasa lhon hen. Chujouvin la asan, muthim um talou ding Jesu hung teng. Muthim um talou ding Jesu hung teng, angailut cheng puikhoma, angailut cheng puikhoma. Muthim um talou ding Jesu hung teng, angailut cheng puikhoma, kiti la asan, alhagao pa koma choldo din ache tan ahi. Anu athi phatnin, Choihoi kei koma bouva akingai tan, kakipui ding bou angah tan ahi. Choihoi jin la kinem tah a eingah ahin tin, ken vang kipui ding chu kagel le, kajinei nom nailou jeh in, kadet thei mong mong tapon ahi. Kakoma, He u, kanu opna kin akichai phat le, nang koma kahung ding eite, atin. Alungnopna dingin henge, henge katipeh tan ahi. Lhadam lhahna ahung kichai ding kakicha lheh tan. Kichenpi hih kit hih leng, ahinkho acheset kha ding kati jakin hin, kakingaito to tan ahi. Choihoi jin la kipah tah in aumin, anu thi lam jong ahe tapon. Aphat seh le kakoma inchen sem ding dan ho aseijin, akipah lheh jengin ahi. Chutia Choihoi hinkho ding kalunggimpi laitah in, orphan home a kikoi tahen tin kahung kigel lha tan ahi. Chuphatnin ken jong Lamka sunga orphanage home khat kakihoupin, aum dingin kakiphatsah tauve. Chuphatnin kalung among dom tan. Ahin Choihoi jin ipi agel dem tin kalungdong kit ji tan ahi. Ipi ipi hile tun orphanage home a kikoi lut intin, Ahahsatna jouse a kive hen tin, kei jong service kanei phat le kikipui hen tin kakigel lha tan ahi. Ahinlah Choihoi jin kakoma kipah tah in kakichen lhon ding thu asei sei jengin, angah alel lheh dan ho jong asei jin, kei koma aum pou le anu angai lou ding dan jong asei jin ahi. Anu omna kin ahung kichai tan, ama jong nikhat hi avon akigot tan ahi. Akisutheng in, akisem jol sel in amel vang vet nom nom aume. Akigot chai phat in kanung langa konin eihin koi jin kakoma, He u, che ta hite, kakipah e. Tunia pat a nang koma kaum ding kagel le, kanun athi ding konin eina vailhah in, Naominlal toh nakicheng teitei jin, atin. Tua hi kanu lungtup suhbulhit leng kanu lhagao jong kipah lheh inte he u, atin. Kamalang ahin ven, kei vang chu sei ding helouva kalunggim lheh tan ahi. He u, ipi ti nahi mo, kathusei nei donbut hih beh jengin, atin. Ken jong nao, ima kati poi. Ken jong ikichen ding kangah lal ahi je. Chuphat in Choihoi in jong, He u, ahile che ta hite, atin. Keini jong kahung potdoh lhon tan ahi. Chun keiman jong ka in uva pui talouvin orphanage home langa kajotpi tan ahi. Kalhun lhon in Choihoi jin, He u, orphanage home a na um ji ham, tin eihin dongin. Ken jong, Henge nao, orphanage home hi keiho bol ahi, katin kajou kasei pan tai. Chuin kasung lut lhon in ahile chaga ho amun alungset lheh jengin, He u, chapang ho hi lungset aum val uve. Kei bon hiti chan kanu toh kicheng khoma, bon ilung nachim louva, amaho hi vang lungset aum uve. He u, ken amaho hi niseh le kavettup ji ding ahi je, tin asei tan ahi. Chuta chun ken jong, Henge nao, nangin chapang ho khu navetsui ding ahi, katin. Keini jong insunga kasung lha lhon in thil jouse kagong chai tauvin ahi. Chun Choihoi jin kakoma, He u, eini room ding hoiche ham, tin eihin dong kit tan. Ken jong nao, ajou le naseipeh nange. Chuin Choihoi jin, He u, tunia pat a nom kasah ding ahitai, atin chapang ho koma achen, aga kicheppi tan ahi. Orphanage home te toh thil jouse kagot chai phat uvin, kei jong kile dingin kaum tan. Ahinlah Choihoi kamu le lunlhin eichup tan ahi. Chun Choihoi koma kachen, Nao, nang ana um ta o, kei bazar a thil chon che nge, tin kasei tan ahi. Chuta chun Choihoi in jong, Henge he u, ken naote ho hi ana kicheppi nge, atin. Choihoi kahin lhim lhah tan ahi. Kei jong ka in lang uva kache tan, condolence a jao bangin, maimon deh in in kaga lhung tan ahi. Kakinungle lou, Choihoi jin hin hele ipi ati dem, tin kakingaito to tan ahi. Kalunggimna sangin, Choihoi khankho ding gelnan, lunlhin eichup tan ahi. Janin imu louvin kakingaito khovah tan. Kalalval jeh in sunin ka imun ahile, kho kana he tapon. Kahung khah le kho ana jing tan. Kei jong imu louvin kahah khovah kit tan ahi. Ajingin kei jong Choihoi vil dingin kache tan ahi. Ahinlah Choihoi orphanage home a ana um tapon. Jan kah a jamdoh ahi dan eiseipeh un ahile kapun avalin, kakisih in lunlhin eichup tan ahi. Hoilang bep a che ahi tadem tin kalunggimna sang cheh jo tan ahi. Choihoi holin niseh in kakithouvin, ahinlah kamu jou tapouvin, Choihoi ngaijin kakap kap kit tan ahi. Media ho jong kahetsah uvin, chule social media, Facebook, chule WhatsApp a jong athu kapost uvin, ahinlah donbutna khatcha kamu pouvin ahi. Niseh in Choihoi puldouvin hinkho kamang tan. Kakichat pen chu ama le ama akitha kha ding kakicha pen in ahi. Kimu hen lang apumpin kiman hen lang, kikichenpi le kanom tangei je. Kana kichenpi lou kakisih in, themmo kakichan in, phat chesa ho kanung kou nom lheh jengin ahi. Choihoi chunga kalung akham val jeh in angol bangin kaum tan. Chuphat in ka inkoten mun danga che dingin eisol tauvin ahi. Choihoi hi Delhi langa company natonga che hitante katin, kaloi Delhi langa ho kaholsah tan ahi. Chuphat in kei jong Delhi a che dingin kakigong pan tai. Choihoi kanung mu popo le, thil dang ima kahinkho ngaicha taponge kati tan ahi. Orphanage home a kona Choihoi jamdoh dan chu hiti ahi. Choihoi jin chapang ho aven alungset in akichippi tan ahi. Nilhah khu jing ding ahitan. Kakile nailou jeh in alungdong in alhisoh tan ahi. Chuphat in ama jong achen warden nu koma chun, Henu, ka u Minlal hung nailou ham, tin agadong tan ahile, warden nu chun, Boi, na upan hilaiya um dinga nahung thah ahije. Chaga genthei nahi jeh a hiche lai muna nahung koi ahije, atin. Chuphat in Choihoi jong akap tai. Ama jong polanga achen agakap tan. Chuphat in chapang ho ahung uvin, ahung lhem uvin ahi. Ahinlah iti alhep vang uvin anom tapon, eikaka tan ahi. Ama jong kachunga alhase valin, He u, silung mong hen neitia hilai muna hi neipuilut ahi, kahethem e. Kalungsetna hi phat khat le hin hethem in natin. Chuteng le nasen gol ngei, keima neimu tapon natin. Kadoulhan chunga nangma ana kilhem lungmong meitan. Kei kachunnu kom jonin che tange, atin. Akap in jan in, jan laitah in, He u, kalhunna ding mun hilai ahipoi, atin. Orphanage home a konin ajamdoh tan ahi. Nikhat kaloipan eihin kouvin kajah a, Min, kanite khu langa kani at in sum kakilo hite, tin eihin tem tan ahi. Ken jong, Henge Lun, kei jong kathanom e, itile iche ding ham, tin kadong jengin ahile, kaloipa Lulun in jong, Ahithei le ima che hite, nungah jong atam e, atin che dingin kaum lhon tai. Hitichun keini jong kani at a sum kilo dingin kahung kipandoh lhon tan. Kaloipa anite chu jalei bol ahiuvin, chule agam anomin, Zogam ahijeh in adamin ahi. Kalhun lhonin, anin eina ngah lhonin, kisilna ding eingaitopi lhonin, kakisil lhonin, kakisil chai lhonin, nomtah in kholaiya kavah lhon tai. Agamsung anomin, ahing dildel in, chenna dingin anom lheh jengin ahi. Chuphat in kaloipa in, Min, hung o, kholai vah hitin, nungah ho koma gatou hite, atin ahinlah, koima nungah kalungsunga aum thei tapon. Choihoi bou gelnan hinkho kamang tan ahi. Masanga nungah koma vah jingpa chu Choihoi jeh in nungah adang kagel thei himhim tapon, nungah hon eihin hahoupi thim jongle kalung amo hanhan ji tan ahi. Choihoi ipi ati tadem, adam jing nantem, koi koma aum dem, tin kalung akichol thei tapon ahi. Kalunggimna kit chu gampama natonga che ho mi tampi aminset jing thu Facebook a kana mu jingin, Choihoi jong amaho tobangin ahung chon khadem, kati kit jin ka-it in, keiya lou dingin kagel thei himhim pon ahi. Hijeh chun midang achan sangin akintei pena Delhi a chea Choihoi holdoh ding, chule kichenpi peipei ding tin kagel lhan, na kitong pan nailouvin sum kangah lel lheh tan ahi. Jan khat jong hi kaloipa nungah koma tou dingin eihajol val tan ahile, kei jong kanomin kache lhon tai. Insunga kalut lhonin ahile, nungah thum ana touvun, keini jong katou lhon tan ahi. Chutah chun nungah khat in amin Kimsi kiti nun, kolcha eihin luipeh lhonin kadon lhon tan ahi. Chuin kaloipa nungah ho masanga introduce eihin bolin, nungah ho ngaijuvo, hiche hi kaloipa amin Minlal ahin, amavang a-ong nalai nai, atin ahile, kanui aja valin, kei jong kamo anui lhah jeng tan ahile, nungah ho chun, U Lun, naloipa hi afuh bouve. Aphatmo le keiho thum naloipa kichuna a kahung kidel lo maithei ju ahi, tin aton un ahi. Chutah chun kaloipa Lulun in jong, ama jong Lamka langa alak alak nungah ho kichu ahije, tin aga seijin ahile, nungah ho chun, ahile eiho mihoimo hi eidei ponte, atiuvin anui tauvin ahi. Chuin alou uva Kimsi kiti nun kaloipa koma chun, U Lun, naloipa hi ibola thipchet chuna um ham o? Amaiso jong akipamo tuh e, atin ahile, kahung khangdoh tai. Chutah chun Lunlun in jong, Kimsi, hilou chu o, ahung thah ahi jeh a jahcha ahi je. Jing teng le nangho joh thusei man na phat nahin peh lou diu ahi, atin aton in ahile, amaho jong anui uvin, hiti chun nomtah in katou khom uvin, jan asot phat in keini jong kichol dingin kakipandoh lhon tan ahi. Kalup peh lhon in kaloipan kakoma, Min, ibola namaisu kipah thei mong mong lou ham? Ipi lhasetna nanei ham, tin eidong in, ken jong, kei lungsetna lampia vang neilou kahi je, katin thu kasei nalaijin kamitlhi in eidonbut pai tan ahile, kaloipan apon aval in, Min, ipi natoh kha ham? Kei koma sei temo, atin ken jong Choihoi toh kahinkho thusim lhon kaseipeh tai. Kaloipan jong aponan alhisuh in keini jong Korean serial film ve ho bangin kajan lhiso lhon tan ahi. Chutah chun ken jong, Lun, Delhi langa Choihoi koma chena dinga sum kilo a hung kahi je. Kache a kamu popo le kamat thoa kakichenpi jing ding ahi je, katin keini jong jan asot phat in ka imu lhon tai. Choihoi kangaina le kalungsetna lah asang cheh cheh tan. Chuphat in ken jong asuhmil theina dingin nungah ho koma kahung kikhalah sah pan tan ahi. Hitichun Kimsi koma kakholai leng jing tan, ama toh kakihou jingin, totna ho kaseikhom ji lhonin ahile, kalung among jemin, Choihoi kangaina ahung dai jep tan ahi. Sun le Kimsi toh kakivop ji jin, kalung among domin ahinlah, jan teng le Choihoi ngainan kakap kap ji tan ahi. Aphat seh in Choihoi dingin taona kamang jingin, amel mu ding kal kangah lel lheh in ahi. Choihoi kangaina lah aphat sotpi alhing tan. Adam ham, athi ham la kahe tapon. Ajo jonan keima le keima themmo kakichanin, Choihoi lhahnan kaseijin, nao, dama um nahile, chung Pathen hamjang phatna najui jing henlang, nasen gol ngei, keiman nahin ngai jinge, ti he jingin o, angdanga chul dingin kahin phal poi. Lhakehsa nahi ta jongle, kajan mang beh in nei hung kihetsah tango boi, katin Choihoi ngaijin kakap kap tan ahi. Choihoi kangai val jeh in, katahsa jong alhasuh tan, chuphat in Choihoi suhmilna ding kahin ngaito jing tan ahi. Niseh in Kimsi toh kahung kivop jing lhon tan ahile, kahung kingaidoh lhonin, aloi hon jong ama koma eina seipha lheh jeng uvin ahi. Kaloipa le Kimsi loi ho akithouvin, kei a dingin Kimsi ana joldoh tauvin. Hiche jeh chun Kimsi toh kahung kingai lhon tan. Chukit le Kimsi kamu tengle Choihoi melin kagelin kalungsetna ahung sangdoh tan ahi. Aman jong eilungset in eingai lheh in ahi. Chutichun Choihoi pul kadouna kahin sumil deu deu tan. Kipana hinkho kahin mang pan kit tan ahi. Ahinlah aphat phat le Choihoi kangaina eihin phajin, lunlhin eichup kit ji tan. Na katong tauvin, sun le Kimsi le kaloi ho toh sun en kane khom uvin, kakingailut nau asang cheh cheh tan ahi. Mun chom chom a kibung hijongle nilhah le kakingah kim jiuvin, in langa che dingin kakilhon khom jiuvin ahi. Nikhat hi Kimsi khosung tengki koma ana touvin, a inkote phone ana bolin, chuin akoma kagachen. Kim, nadongma ho toh nakihou ham o, kati le ahung nuijin, he o, nang jong hi mi mo gin momo ji ho, nanga dia pang det khe kahitai, tin ahin sei tan ahi. Chutah chun ken jong, Kim, neilungset hi kakipah e. Nang toh ikihet lhon a panin kalung among e, tin kaseijin ahile, he o, kei jong nang jal a kalung among e. Ikilungsetna lhon a hoitah in pang jing hite. Numei lungneo, tin neisong lal khan nate. Kei vang nanga dinga thisan phal ngam kahitai, tin asei tan ahi. Chutah chun ken jong, kakipah e nao, hichan geiya neilungset hi. Kalung nop mona jouse nalamang jeng e, katin ahile, Kimsi in jong, he o, ipi lungnop mona nanei kha ham, neiseipeh o, tin. Ken jong mitlhi long pumin Choihoi toh kahinkho man lhon kaseipeh tan. Aman jong apon alheh in neilhemin, he o, tehse hon khatvei le jou thing pah intin, khatvei le sim thing pah inte, tia asei bang uva, Masanga chu lungsetna lama vangset nahin. Tun vang kipah tah in hinkho mang tan, ven, keima ka um nai. Na dalha himhim ponge, tin asei tan ahi. Ken jong henge, Kim, ken jong kana lungset masa Choihoi jal in, kahin lungsetna hi itih chan hijongle tan thei lou dingin kalungsetna kahin pe, katin ahile, koima mu lou kah in, olchan kabeng ahin chom in, ama jong insunga alhailut pai tan ahi. Kimsi jal in kalung among tan, kei jong katahsa hung kidoh pan tai. Kakivop jing lhon, kaloipan kajah a, Min, nang vang natonga nahung kha hi navangpha mong mong e, atin eidai jin. Ken jong Lun, loi phatah nang kanei hi kagel le kakipah e, tin kasei tan ahi. Chujouvin kaloipa Lulun in jong, Min, ahile Kimsi jal in Choihoi sumil tan nate na, ahi tin. Kimsi jal in ichan ham khat in vang kalung among e. Ahinlah Choihoi koma nikhat le kache tei ding ahi. Dama kamu jongle ngaidam kithum intin, thu kam khat beh in kivailhah hen, katin. Hitichun nomtah in kaloi ho toh na katong tauvin ahi. Natoh kho laitah ahijeh in keiho jong lou langa kapansauvin bu a kageh den tauve. Nilhah khat hi kaloipan kakoma, Min, nungah thah khat ahung e, hung o kei a dingin gave hite, atin ahile, keini jong kache lhonin bu sunga kalut lhon tan ahile, nungah mi li ana umuvin, alah uva nungah khat chu Choihoi toh akilou valin, ken jong kidang kasan, songtum bangin kading den tan ahi. Amanun jong eihin mu phatnin bang langa akihei mangin, amai akisip tan ahi. Chuin kei jong katouvin amanu umchan aguh in kaveve tai. Ama lah adahdoh tapon, alhisoh abang tan ahi. Thusim part 1 hichan in kichai tai. Ngaiho jouse nabonchauvin mangpha, aban na ngah kit tau hite.